Mae'r arg wedyn ni, mae'r pwynt Z llosi W yn minus 13.45 a minus 6.6 I, felly yn y pedrad yma. Felly'r ongl ni angen yw'r un yn gwrthglocwedd o'r uchelyn real positif. Os cymerwn ni'r triongl yna a gweithio mas yr ongl alpha, bydd arg W yn pi, sef 180, plus yr ongl alpha. I weithio'r ongl alpha mas, mae gyda ni gyferbyn dros agos, felly tan yr ongl, felly tan minus 1 yr rhan dychmygol dros yr rhan real, a ni'n cael 3.6 wedi adio pi. Felly, edrychwch ar beth ydych chi ddechrau. Oedd modulus y ddoi ar wahân yn 3 a 5, oedd modulus y lluoswm yn 15. Oedd arg y ddoi ar wahân yn 2 a 1.6 a arg y lluoswm yn 3.6. Ydyn ni'n sylwi rhywbeth am modulus y lluoswm ac arg y lluoswm. Gwyn ni weld yn y cwestiwn nesaf. C yn gofyn i ni nawr cyfrifo Z rannu W a darganfod i fodulus a arg. Felly, rhannu'r ddau, mae gyda ni rif cymhlyg rannu rif cymhlyg, fel arfer mae'r angen i ni lluosi top a gwylod y cyfiau y gwylod. Mae hwnna wedi cael ei wneud a dyna beth ni'n cael ar gyfer Z rannu W yn y ffurf P plus QI. Modulus hwnna, so dyna le mae'r ddau wedi rhannu'n rhoi ni. Y pwynt yna ar y diagram ar gan. Modulus hwnna yw ail isradd y rhan real i sgwario plus y rhan dychmygol i sgwario, a mae'n rhoi ni 0.6. A mae'r arg yn y triongl yna, felly tan minus 1, y rhan dychmygol rhannu'r rhan real, yr y dros yr x, yn rhoi ni 0.4. Ydyn ni'n sylwi rhywbeth am modulus Z rannu W ac arg Z rannu W. Dych nôl i'r gwreiddiol. So mae modulus Z a W yn 3 a 5. Mae modulus nhw wedi rhannu dy gilydd yn 3 rhannu 5, 0.6. Mae arg y ddwy yn 2 a 1.6. Mae arg y ddau wedi rhannu yn 0.4. Os tynnwch chi 1.6 allan o 2, gewch chi 0.4. Ydy hwnna yn wir yn gyffredinol. Felly mae gan yr rif cymhlyg Z fodulus W, R ac R theta. Felly mae Z yn R cos theta plus I sin theta. Mae gan yr rif cymhlyg W modulus S ac arg psi. W felly yn haflu S cos psi plus I sin psi. Felly, lliosi nhw. Felly ni lliosi'r ddau rif cymhlyg yn y ffurf arg trig, a ni'n cael mae RS yn gallu mynd i'r blaen, lliosi'r ddau fracet, felly mae cos, a mae I sgwar yn rhoi minus sin i ni am y rhan real, a'r rhan ddychmygol yw I sin cos ac I cos sin, am y ddau wahanol. Fformwla onglau cyfansawdd yw hwn, so mae cos minus sin yn rhoi cos theta plus psi ni, a mae sin cos plus cos sin yn rhoi sin theta plus psi ni. Felly mae gyda ni wedi lliosi y ddau rif cymhlyg, mae gyda ni lluoswm y ddau fodulus a adio y ddau ongl. Mae hwn yn rif cymhlyg gyda modulus RS ac arg theta plus psi.
Felly os ni'n llosi 2 rhif cymhlyg, y modulus y cyfuniad yw modulus y 2 ar wahân wedi llosi, ac arg y cyfuniad yw swm y 2 arg ar wahân. Felly os yw Z yn y fformat yma, cyfesyr yna pegynlinol, lle mae R yn modulus a theta yw'r arg a W yr un peth gyda modulus S a arg ddau. Felly bydd SZ llosi W gyda modulus lloswm ddoi a swm yr ongl fel yr arg. Nawr te, so felly dyna beth sydd gyda ni. Tybiwn ni nawr, ni angen wneud y rhannu nawr, tybiwn ni nawr bod Z fawr yn Z fach rannu dy W. Gallwn ni ail drefnu hwnna i gael Z fach yn hafelu Z lluosi W. Felly, modulus Z fach yw modulus Z fawr lluosi W yw modulus Z fawr lluosi modulus W. Sy'n rhoi i ni bod Z fawr yn hafelu Z fach, modulus Z fawr yn hafelu Z fach rhannu W. Arg wedyn, Z fach nawr, yw arg Z lluosi W, sy'n arg Z plus arg W. Felly, cymeryd yr arg Z fawr, a ni'n cael arg Z fach minus arg W. Felly, os ni'n rannu, mae modulus y cyfuniad y 2 sy'n rannu yr un peth a modulus y 2 ar wahân wedi ei rannu. Ac arg y 2 wedi rannu yn arg 1 minus arg y llall. Felly 2 reol gwahanol am lluoswm rhifau cymhlyg a rhannu rhifau cymhlyg. Felly yn y ffurf pegynlinol, os dyw Z yn R, theta ac S ac W yn S, thai, bydd Z rannu W gyda modulus R rannu S a theta minus thai. A dyna'r 2 fformula priodol. So moduluses ar wahân, yr arg os chi'n llosi nhw chi'n ador ongl, yr arg os chi'n rannu nhw chi'n tynnu'r ongl. Pan yn ddefnyddio'r arg, cofiwch y convensiwn ar gyfer yr arg. Hynny yw, yn ble i chi ar ôl adio neu tynnu, a dwi'n gwneud synwyr. Enghraifft, os yw'r arg i fod rhwng 0 a 2 pi, ac mae arg Z yn 3/4 pi, ac arg W yn 11 dros 6 pi, bydd arg Z lluosi W yn adio'r y 2 yna sy'n rhoi 31 pi dros 12 sy'n fwy na 2 pi. Felly, chi'n tynnu 2 pi a chi'n cael 7 pi dros 12 fel yr ateb sy'n gwneud synwyr o fewn yr rhanbarth ni angen. Mae gan rhif cymhlyg fodulus 4 ac arg 2 pi dros 3. A mae gan rhif cymhlyg W fodulus 5 ac arg 7 pi dros 4. Darganfyddwch fodulus ac arg Z lluosi W, W rannu Z a Z rannu W. Felly, mae'r cwestiwn yma yn glir bod yr arg rhwng 0 a 2 pi achos ni fwy na 1 pi yma. Felly mae'n arg ni rhwng 0 a 2 pi. Felly, modulus ZW yw modulus Z lluosi modulus W yw 4 lluosi 5 yw 20. Arg ZW yw swm y ddoi arg ar wahân, a ni'n cael 29 pi dros 12. Sy'n dros yr 2 pi, felly mae angen i ni weld le i ni. A tynnu 2 pi, felly ni nôl yn y pedran cynta, a'n arg ni yw 5 pi dros 12.
o'r uchelyn real positif i y llinell. B, W, rannu Z, y modulus yw rhannu nhw ar wahân, felly 5 rannu 4. A'r arg yw tynnu nhw, felly arg W tynnu arg Z, sef 7 pi dros 4 rannu 2 pi dros 3, sy'n 13 pi dros 12. Mae hwnna'n iawn. Mae hwnna o fewn y rhanbarth ni angen. Z rannu W yw y modulus, yw'r modulus ar wahân wedi rannu, sef 4 dros 5. Yr arg yw arg Z minus arg W nawr, felly ni'n tynnu nhw a ni'n cael minus 13 pi dros 12, sydd ddim o fewn y rhanbarth. Mae ongl minus yn mynd gyda'r cloc, felly mae minus 13 dros 12 dyn ni fyna. Ni angen yr ochr positif, felly 11 pi dros 12 yw'n arg ni. Felly mae rhaid bod yn ofalus le i chi pan yn neud yr arg. A dyna ddiwedd y fideo ar priodweddau modulus ac arg. Mae'r arg wedyn ni, mae'r pwynt Z llosi W yn minus 13.45 a minus 6.6 I, felly yn y pedrad yma. Felly yr ongl ni angen yw'r un yn gwrthglocwedd o'r uchelyn real positif. Os cymerwn ni'r triongl yna a gweithio mas yr ongl alpha, bydd arg W yn pi, sef 180, plus yr ongl alpha. I weithio'r ongl alpha mas, mae gyda ni gyferbyn dros agos, felly tan yr ongl, felly tan minus 1, yr rhan dychmygol dros y rhan real, a ni'n cael 3.6 wedi adio pi. Felly, edrychwch ar beth ydych chi ddechrau. Oedd modulus y ddoi ar wahân yn 3 a 5, oedd modulus y lluoswm yn 15. Oedd arg y ddoi ar wahân yn 2 a 1.6, a arg y lluoswm yn 3.6. Ydyn ni'n sylwi rhywbeth am modulus y lluoswm ac arg y lluoswm? Gwyn ni weld yn y cwestiwn nesaf. C yn gofyn i ni nawr cyfrifo Z rannu W a darganfod i fodulus a arg. Felly, rhannu'r ddau, mae gyda ni rhif cymhlyg rannu rhif cymhlyg, fel arfer mae'r angen i ni lluosi top a gwylod y cyfiau y gwylod. Mae hwnna wedi cael ei wneud a dyna beth ni'n cael ar gyfer Z rannu W yn y ffurf P plus QI. Modulus hwnna, so dyna le mae'r ddau wedi rhannu'n rhoi ni. Y pwynt yna ar y diagram ar gan. Modulus hwnna yw ail isradd y rhan real di sgwario plus y rhan dychmygol di sgwario, a mae'n rhoi ni 0.6. A mae'r arg yn y triongl yna, felly tan minus 1, yr rhan dychmygol rhannu'r rhan real, yr y dros yr x, yn rhoi ni 0.4. Ydyn ni'n sylwi rhywbeth am modulus Z rannu W ac arg Z rannu W. Dych nôl i'r gwreiddiol. So mae modulus Z a W yn 3 a 5. Mae modulus nhw wedi rhannu dy gilydd yn 3 rhannu 5, 0.6. Mae arg y ddwy yn 2 a 1.6. Mae arg y ddau wedi rhannu yn 0.4. Os tynnwch chi 1.6 allan o 2, gewch chi 0.4. Ydy hwnna yn wir yn gyffredinol. Felly mae gan y rhif cymhlyg Z fodulus W, R ac R theta. Felly mae Z yn R cos theta plus I sin theta.
Mae gan y rif cymhlyg W modulus S ac arg thai. W felly yn haflu S cos thai plus I sin thai. Felly, lliosi nhw. Felly, ni'n lliosi'r ddau rif cymhlyg yn y ffurf arg trig. A ni'n cael, mae R, S yn gallu mynd i'r blaen, lliosi'r ddau fracet, felly mae cos, a mae I sgwar yn rhoi minus sin i ni am y rhan real, a'r rhan ddychmygol yw I sin cos ac I cos sin, am y ddau wahanol. Fformula onglau cyfansawdd yw hwn, so mae cos minus sin yn rhoi cos theta plus thai i ni, a mae sin cos plus cos sin yn rhoi sin theta plus thai i ni. Felly mae gyda ni wedi lliosi y ddau rif cymhlyg, mae gyda ni lluoswm y ddau fodulus a adio y ddau ongl. Mae hwn yn rif cymhlyg gyda modulus RS ac arg theta plus thai. Felly, os ni'n llosi dau rif cymhlyg, y modulus y cyfuniad yw modulus y ddau ar wahân wedi llosi, ac arg y cyfuniad yw swm y ddau arg ar wahân. Felly, os yw Z yn y fformat yma, cyfysur yna byg yn lunol, lle mae R yn modulus a theta yw'r arg a W yr un peth gyda modulus S a arg thai. Felly bydd Z llosi W gyda modulus lluoswm ddoi a swm yr ongl fel yr arg. Nawr te. So felly dyna beth sydd gyda ni. Tybiwn ni nawr, ni angen wneud y rhannu nawr, tybiwn ni nawr bod Z fawr yn Z fach rannu dy W. Gallwn ni ail drefnu hwnna i gael Z fach yn haflu Z lluosi W. Felly, modulus Z fach yw modulus Z fawr lluosi W yw modulus Z fawr lluosi modulus W, sy'n rhoi i ni bod Z fawr yn haflu modulus Z fawr yn haflu Z fach rhannu W. Arg wedyn, Z fach nawr, yw arg Z lluosi W, sy'n arg Z plus arg W. Felly, cymeryd yr arg Z fawr, a ni'n cael arg Z fach minus arg W. Felly, os ni'n rannu, mae modulus y cyfuniad y ddau sy'n rannu yr un peth a modulus y ddau ar wahân wedi ei rannu. Ac arg y ddau wedi rannu yn arg 1 minus arg y llall. Felly dau reol gwahanol am lluoswm rhifau cymhlyg a rhannu rhifau cymhlyg. Felly yn y ffurf pegynlinol, os dyw Z yn R, theta ac S, ac W yn S, thai, bydd Z rannu W gyda modulus R rannu S a theta minus thai. A dyna'r ddau fformula priodol. So moduluses ar wahân, yr arg, os chi'n llosi nhw chi'n ador ongl, yr arg, os chi'n rannu nhw chi'n tynnu'r ongl. Pan yn ddefnyddio'r arg, cofiwch y convensiwn ar gyfer yr arg. Hynny yw, yn ble i chi ar ôl adio neu tynnu, a dwi'n gwneud synwyr. Enghraifft, os yw'r arg i fod rhwng 0 a 2 pi, ac mae arg Z yn 3/4 pi, ac arg W yn 11 dros 6 pi, bydd arg Z lluosi W yn adio'r y ddau yna sy'n rhoi 31 pi dros 12 sy'n fwy na 2 pi. Felly, chi'n tynnu 2 pi
a chi'n cael 7 pi dros 12 fel yr ateb sy'n gwneud synnwyr o fewn yr rhanbarth ni angen. Mae gan rhif cymhlyg fodulus 4 ac arg 2 pi dros 3. A mae gan rhif cymhlyg w fodulus 5 ac arg 7 pi dros 4. Darganfyddwch fodulus ac arg z lluosi w rannu z a z rannu w. Felly, mae'r cwestiwn yma'n glir bod yr arg rhwng 0 a 2 pi achos ni fwy na 1 pi yma. Felly mae'n arg ni rhwng 0 a 2 pi. Felly, modulus zw yw modulus z lluosi modulus w yw 4 lluosi 5 yw 20. Arg zw yw swm y ddoi arg ar wahân, a ni'n cael 29 pi dros 12. Sy'n dros yr 2 pi, felly mae angen i ni weld le i ni. A tynnu 2 pi, felly ni nôl yn y pedran cynta, a'n arg ni yw 5 pi dros 12. O'r uchelyn real positif i y llinell. B, w rannu z, y modulus yw rhannu nhw ar wahân, felly 5 rannu 4. A'r arg yw tynnu nhw, felly arg w tynnu arg z, sef 7 pi dros 4 rannu 2 pi dros 3, sy'n 13 pi dros 12. Mae hwnna'n iawn. Mae hwnna o fewn y rhanbarth ni angen. Z rannu w yw y modulus yw'r modulus ar wahân wedi rannu, sef 4 dros 5. Yr arg yw arg z minus arg w nawr, felly ni'n tynnu nhw a ni'n cael minus 13 pi dros 12, sydd ddim o fewn y rhanbarth. Mae ongl minus yn mynd gyda'r cloc, felly mae minus 13 dros 12 dyn ni fyna. Ni angen yr ochr positif, felly 11 pi dros 12 yw'n arg ni. Felly mae rhaid bod yn ofalus le i chi pan yn neud yr arg. A dyna ddiwedd y fideo ar priodweddau modulus ac arg.